ka thei nawn kei na tua. Na kituina khong, na ko khong, na ko ziak ko na lam tuan lou ding chin a. Na ko sang na zuak leu chin, na zuak kei tua na le, a ko kei na ko mai na te khong na chin a, hi di na na ya. Ken le ya ko ko sa, ahi. China saptuam ngaihtuah zel, ngaihtuah, hun gal ngaihtuah zel in a, saptuam toh, china ka din, ka ba ka kan ko sa ria ria di ka na ko din ka si le. Excellent connection. Jubilee zang a mo teng teng pai lem le, Christmas chiang niam, pi ni ka ka, ya. Kum leh ni leh kha hiam. Tuin a, ka nu ka pa te'n a, huai na hong san a, ka suk ka innkuan pi na hong nuam kei, hong chi ua hiam ka ni a, 1979, June kha in a, tang lou in a ka suan suk ua hi. Huan a khong, tun ta sa en gen tang pi in a, in a. Huan a la, hong sak te ka tu ta. Biakna Late 122na, la khat sak nuam mahmah ka nei. Taksa ka hih nung in chi. Hiai la a thei ni ka teng teng tu kan nei chuan khat na. Phone a sam mawng e. Chiang lou maw. ni, chi thupi ei dungzuiin a, hiai music te leng a sung a om di, a key di bang tak a, a kikoih ziak a la kisa thei ahi a. Huan a guitar khawng bang leng, gui guk khawng om a, huaite amau key di bang tak a, hehpihna nek chiangin a, lamna takin siam takin a kisa kichuak a. A key dik lou tu, a kum theilou te'n thei ua, sa nuam lou ahi. Huai mah bangin a, Toupa pahtawi theihna ding leh phat theihna dingin music bang a i tak i nei a, Pathian thu toh kituak a i hinkhua bawl a, Christian chibai toh kituak a i lou un, hong chih mah bangin a, tua Pathian music diktak i hi a, i hih theihna dingin a, music te bang a i hindan kilawm tak a i bawl dingin, tua thu i thupina hong deihsak in a, i hi. Thupina pahtawi a Toupa'n tang hen la, ka kipak e. Program a ban ah i sung nuam dia, thupuanna chi a i sak nuam, i sak nuam, thupuanna hong bit. Gari neite chih dan in a, gari neite'n a ka gari ka modify thak e chih dan in a program hi modify thak tawmtawm dia. A lemchang chu ni nana, zingchiang dak 9 suang phuanna ding program ahi a. Dak 9 i lak theihna dingin a dak 7 khong a ni leh ngai ahi chih thei lehang. Tuni dak 5 leh chih a dak 3 a ni leh va leh lak chiat thei lak ka thei a. Dak 7 khong a zing an ni dingin a kisai na zing pawtte, inn ngakte nau nau la lou mun a pai pai lou ngaihtuah lehang. Chih thupuan masa ka hi dia. Zingchiang i suang phuanna toh kisai a, tan poimoh mahmah, a hon letsak dingin a, i heutu masate, Vungkhup, Dinkhotkuan, Dinkhup, Lamzam, Lalkhanlian, Hauzapu, Khoikhatpau, Lamzasuan, Haumathang, Kamuanlal, Dolungmuan, Minlian Guite, K. Khamkhanlian, Thanglianmang, Dinbiaksang, Pumkholian, Dongzalian, Lianlunthang, N. Thanglung, Pausiang, Kamkhanlam, Lalzalian, Tauzamoy, Songkhogin, H. Khamkhanlian, hiaite hi zingchiang i suang phuanna a dak thet di toh kisai a poimohna lenkhai ziakin a, i a kim thei lam a i program a nawngkai lou dingin a kisa lehang, chih i kizasak a. Huan a i suangphuh hi a hon theih dia, arrangement a ready a sak dingin a BCD heutute, zingchiang i program a, ahi di tak bang a nei sak dingin a, mohpuakna i pe lai a. Huan a meisel hatna hi Reverend V. Thangkhanmuan chu coordinator in a hon nei sak dia, zingchiang i suangphuhna toh kisai in a. Huan a i suangphuh zoh i biakna program a BYF phungvuhna thilpiak om dia, hon latsak dingin a Upa T. Khoikhanpau dia hi. Huan a nitak a BCD phungvuhna a hon latsak dingin a Upa S. Dinkhup dia hi, zingchiang i program dia hi a. Huan a zingchiang zingkal mai in a founder, chairman, BYF Upa T. Dinkhotuan apat in leh thugen tomkim om dia chih hi conductor in a ana thei lehang. Upa S. Dinkhup leh Upa T. Dinkhotuan thugenna kan lam dia hi. Hiai hi zingchiang i program tangpi dia hi a, bang hiam khenkhat khat a lemlou om leh lem tawm zel in a, i tua hi i pai mi dan hileh chih i kizasak ahi. simkhiakna pan i masa di. 21, kum 2021 zing, dak 9 AM. Jubilee suangphuanna, Pitu Upa Zangkhanhim. Phatkhawmna, Pitu lead by BYF. Suangphuanna, Reverend Paukhanmang VTCS. Jubilee dak khenna, 50 vei, lead by H. Khamkhalian, Chairman, Celebration Committee. Hun khanna, Upa Kamkhanlal. Hiai bang teng ahi a i suangphuanna i program. Huai khit chiangin a i biakna program kipan zui ngal nawn di ahi. Zing biakna, dak 10 AM, Pitu Upa Pauzamawi. Panna thumna, Upa T. Koikhanpau. Phatkhawmna, lead by BYF. Thumkhawmna, mipi, phatna la, VCD, thugenna, Reverend Paukhanmang VTCS, vualzawlna, Upa Thonzathang. Zing chiang, zingkal i program zapi hiai bang teng ahi. Dena secretary pa'n a gen bangin a zing chiang zingkal a nem a, VCD hotute suangphuh hon di bawlna om di hi, a Pathian ang kinat khawm ni, chih kha kizaksak ahi. Tun a VCD te hun khat kipe dia, tuate hon zong hun a special number VCD te man a hon zong ngal di hi. VCD na founder chairman damlai, i kuamah mahmah leh, sawtpi a nusiat nung a tua i Golden Jubilee a pai di ahih manin a, bang pi leng hoih di aw chih kigel a, committee thupukna bangin a, bel khat piak kon sawm a, finance lam tawi dia, heutute ia i kibual dia, i advisor pastor pa'n a, aman i founder chairman pa hong piak khia sak ding a i chial dia. Hong kibual mengmeng ve hong ti nou. Pa Kum leh hong limsak ngal leh. Sim kha ding, presented to Upa Bungkum, founder KNP, by VCD Nuamon, date 20 March 2021. Hiai bang ahi. Screenshot theih deuh, screenshot theih lou na ngai lam ai. Screenshot ngai, kilaman lou. Ei la khawk kikoih thei lou, i hi chiang em. Stand di khat zong di. Na share maw, view maw. Om lou, ete. A live pen an view zong lai. Test, test. Poimoh khat a om a. Zingchiang i vai ni toh kisai hi gen khawm lou theilou a om ziakin a, i program bangchi pai diam chih tel chih ngai di dan khat a om a. Sub committee leh Celebration Committee, huan a local chairman, secretary, advisor, pastor pa toh tu kikhop tawp in a, tu tuantuan lehang i program hi bangchi zat dia chih hi hong om vui ziakin a, tua hi, tua dandan hi i kizasak khat dia, tua gelh khawm di ua, program hi ei gelh khawm lou khat a hong om khak ziakin a kitheisiam ni. Thil i sa te tengteng tungtawn in a Pathian in thupina tam ve in chi. Thugenna lam a lungdam tai ziakin a, thugen kha hoih takin a na dia. Tuni a i sa ding mah bang in a, kilimsak pah lou in a. So, hoih tak a thugenna lam in a, na dia. Chi kha thugen kha ahi. Thugenna kha, heutupa a kisakna bangbang, Pathian bawlzawlna kha hong zang ding a, amah hong tai. Tuni tak a Pathian min a kipai, Jubilee lawm, u leh naute ka tunai Toupa Jesu min in a chibai kon buk sak ahi. Tuni a mipi in an nekkhawmna hi a, a chidamte, a kamliamte tampipi nei ding ka kingaihtuah a. Kou bang in a pha mahmah ua. Sa sin sa nung nek chih khawng hi kine vak mahmah hi a. Tuni a upate, tuanpaite, te'n a hon ne sak ua. Hampha kisa mahmah hi. Tuni tak a thupi ding, Toupa phat un chih mah a kipan in a, Toupa phat ding a, Pathian in a, amah phat ding a, thu a hon piakna. Huai tuh mi Toupa phat chiang a, Pathian pahtawina piak chiang a, i Pathian kipak in chin. Huai a kipahna thil hih kha kha, Toupa phatna thil hih ahihman in a. Tuni tak in leng, Toupa gingtu tengteng in a, Toupa i phat theihna ding a, i mohpuakna poimoh, piangthak i hih a kipan in a, i sih nung a, khalam leh salam a, preaching hi in a, naupang i ta leng a poimoh penpen tuh, Toupa thute, ama thute, ama awte zak hi ahi a. Huai ama awte i zak a, huai bang a i chih Toupa kipak in chin, Pathian kipak in chin, amah phatna hi huai thei hi, chi ahi a. Pathian thu limsakna a i Toupa phat ding ahi hi, chih hi tuni tak a i gen khawm, i kitup khawm lou ahi. Pathian thu limsakna Toupa phat ding ahi, chih hi i kitup ding ahi. Toupa hoihna ka dia, Peter laikhak khatna, bung 2, tang 2 ah. Naungek suaktakte bangin, khalam nawitui, bangmah hellou, lunggulh un. Huai a khat theihna ding un. Peter in a Christian te kiang a a laikhakna ah, a theihsiam Pathian a, a lunggulh uh, hiai lou na, a poimoh kei bang na, lunggulh a poimoh, na it lam uh kiphawk un, chih hi, a thumna hi. Huan a, Sam 119-na, Sam number 119-na, tang 97 apan in a, 105 tan bang sim ding. Sam number 119, tang 97-na. Aw, na dante hi na tel ing e, nitum a ka ngaihtuah hi. Na thupiakte'n hon goute sang a kim zaw in hon bawl a, tangtawn a ka kiang a a om gige ziakin. Hon hilhte tengteng sangin pilna ka nei zaw ahi. Na thutheihsakte ka ngaihtuah ahihnak ziakin, tekte sangin ka theisiam zaw a, ahi. Na thuzawhna thute ka bang hoih ziakin. Na thu ka zuih theihna dingin lampi gilou himhim ah ka khete a kalsuan ka phal kei hi. Na vaihawmna apan ka pial kei, nang na hilh ziakin. Na thute ka kam a ding khum in a tel e, ahi, ka kam a ding khuaizu sangin a khum zaw hi. Na thuzawhna thute ziakin theihsiamna ka nei zel, huaiziakin omdan gitlou peuhmah ka hua hi. Na thu ka khe a dingin khawnvak ahi a, ka lampi a dingin vakna ahi. Toupa'n a thusimte theisiam ding, tan chiat a hon bawl sak hen aw. Toupa kipahna thilhih. Tuni'n a naupangte leh tuailaite leh upa lamte ka lehang, Toupa amah phat a pahtawi ding, a hon chial a, a hon gen a, a hon sinsak sakna ziak hi, amah kipahna, a deih bang a hing a, amah kipahna sik ziak hi, a lunggulh siam.